Senior Advisor Kuol Manyang, Secretary General Abdon Agau, Professor John Akec, Professor Matoc, protocol observed. Wek kɔc kɔ̈k wɔ paan de Gueer ënë, ɛn man Agany, ɛn kun Agany, Agany Nyankɛi Thiaak, Diktor Akau wën Nyankɛi, ɛn raan dït Pale, aya lɛc ke ba bï gɔ̈ɔ̈r wei. Na ye kë paan man ŋuan, ku ye kë paan ë Nyankɛi, lakin kë luɛl thïn, kë ba lueel ke cï döŋ wën awan ŋuan Agany kuɔc ke we Bor, we Junubin. Ku kë na lɛ rem thiin ke bɛ jäl jöt. La nɔn nɔm ke juëc ke thɛɛr ke baai aa ke puɔl waar, ku ka nyɔɔk thïn ke cï aa ke baai ke ka ke löŋ. Agany agut tɔ cie cam taap, ë döŋ wei wën, ayï mɔ̈ɔ̈m yin taap, ye taap duai, ye thaawut, ye bï dol wärëga, ye thiäär, cï cam. Agany agut tɔ cie dek miäu bï jäl puɔl, kën miäu kan thiip. Abï nhiaar, bï nhiaar lɔɔr, ba nhiaar wɛɛi nyïïr, ba nhiaar gɔ̈k, ba nhiaar wöŋ piath, ba nhiaar këriëëc ëbën. Ee töŋ juaan ë nhiaar kënë na wään man. Kërë rɔ̈ɔ̈k Agany agut tɔ acie rum. Agut en cï man cïn thou acï raan bï bɛ̈n ku luel këdiɛ̈n, acï Agany luaar piny bäc, bäc bɛ̈i ke we mïth ka Agany, aliu. Yen ka kën ë caal nhial. Ë mïthken ka, ke diäär juëcken ka, athiɛɛk ke ke kɛn ë döikë. Wek kɔc kuɔ acï raan ë töŋ pïïr ya, yïn ye bï nɛ̈th aya, ba ye Nhialic lueel, ë kɔc dɔ̈k ë cän ba yï kony. Agany agut ë cam kë mit, nhiaar kë mit. Agany agut ë ye miëth de kɔɔr ë cam kë raan dä. Yen ke këde en, abï ke run ke 45 abï ke deet. Agut cän an, ma kër ya ŋɔ̈ɔ̈th, run ka Agany da abï ke deet. Cän paan gɛ̈r en thïn acie paan yen kueec, akën ë rum, akën ë cam miëth raan dä. Yen ke yen wɔ cam dä yɔɔi. Yen ke yen wɔ cam në ŋanë, yen ke yen wɔ cam amayɔɔk. Ee miëthda kënë bɛ̈n wɔ nyïïr ŋu? Ku röŋdɛn tɔ̈ tënë wɔ ŋu? Anɔŋ yic thou, anɔŋ yic akäl juël, anɔŋ yic akäl ŋɛɛr, anɔŋ yic akäl thiäŋ, anɔŋ yic wäär, anɔŋ yic aɣaany. Kënë bɛ̈n ee kë tɔ̈ röŋda kënë ke ye wɔ ŋu? Man wɔ ye pïïr wɔ tɔ̈ nhïïm nhial, wɔ man kë raan dä. Man ee kë cï jäl kënë Agany da kënë akën ë lueel nhial. Kë ciɛɛŋdë, aca kɔc kɔ̈k bï jam nhïïm. Aca lueel kɛn ye duŋɔ̈r Pale, ku ya raan dït Pale, ku ya raan dït Bor. Aca piŋ nhial cï wän wä ke ŋaany lueel, ku lueel ba ye ka duɔ̈k dök cä thiëi. Acie paan Pale yen ee ye lueel. Lanu Pale atɔ̈ Bori, ku Bor atɔ̈ Junubi. Wek paan lɛɛr, wek ba lɛ̈k wën cï Manyaŋ Awuɔl lɛ̈k ɛn, ku lɔn acïn dhiaan ë lueel thïn. Wec bɛ̈n dhiau wek kɔ̈k ke Bor tënë, cïn raan liu tënë. Ku lɔn yen bɛ̈n Manyaŋ Awuɔl thou ënë cï la Bor, ka la mïth ku man maath, ku athɛɛn na bï mut. Ku ke speaker. Acäm la tuɔi, ku jɔl maktab riit, ku jɔl ku gɔ̈k. Na wën, ku luel maktab, go lueel, go lueel kë cä lɛ̈k yïn aba lueel. Alueel an, cï bï bɛ pïïr ɛn bei. Acïn akëm kɛn a lɔ ënɔm, ku bɛ̈ny kawaja daar. Bɛ̈ny cɔl Saratan. Abï kaar ɛn yïn kë. Alueel mïth tɔ̈ baai tënë, ku kuc kë röt looi ka wɔ nɔm. Alueel ka cäk ke nyic, ku raan ba cï cath piny nɔm, acï raan ke la nyuɔ̈th apan ë cɔl Norway. Ka la cal confidential office, ka ye senior diplomat, naŋ so many friends, ku jɔl maktab riit, ku jɔl kërë paanden ëbën, jɔl projected in the computer. Ku lueel jäŋ ɣɛn apiɛth. Lueel Africa kë, Sudan kë, Junub kë, Upper Nile kë, Bor kë, Jonglei kë. Ye paanduön ke ye jäl from Twic Thɔn to Twic Kiir, go Manyaŋ lueel yes. Go lueel ɔ yïn than. Alueel all the wealth of Africa. tɔ̈ paan Bor ëtɛ̈ɛ̈n. Ku na kɔc ke looi, ke we bï ke thiɔi. So, we kɔckuɔ, alɛ raan wään lueel en ë thou. Ku ke cä kuany, aluööny në ɣɛn ye ke köölë. Ku ka jäl puɔ̈u ë kɔc kɔ̈k bä puɔ̈u, ë rin ke wun kuɔ ku jɔŋ yɛn.